Nishe, maar nach cool siw ha CBBC ALBA go fi coig iddo gyda heachgain sa sy'n iddo fi gachonach fat na heachgain. Sy'n ha, agus ha sy'n iddo fi gwych gemich yn Phartaidh. Nishe Calum, sy'n dal iaching i'r anagram. Geama, trwara. Geama Phartaidh? Dùbhlan. Dùbhlan. Nach e, sé. Oh. Nach y hyder ma ha? Tia. Phartaidh? Phartaidh? How is it mad, is it? Tia, wel hi sy'n. Coig. Blion ha sy'n coig blion. Coig yn lygys. O, neist. Anna sy'n i sacam sy'n fel acad? Hannu. Neachgan. Ach, neachgan newnach. Programmen. Programmen. Programmen, glefa. A programmen acad. Nes bod gyda sydd yna nain. Gaelig? Gaelig. Ja, gaelig. Gaelig ac yn sy'n studio. Se, gaelig. Glefa ma ha. Glefa, sy'n ddysaf. Hannu. Hannu risam, nach i siwgan. O, studio. Fad y fel sy'n fer y draws at y studio. CBBC ALBA coig brion.